Nanda Vata ki City Veni Raturala and a radio in Bula Duavata, San Francisco. Me Kochi Kenda Vatabai.
ora na ivola pagandinandina sa Pasirawa. Seremanda ni Kua, and the Satikabubi Mamaruta Catalena on the Vata and radio Bula Duavata go San Francisco, and singly when dying out na may viti, 17 kandua and a lima na miniti, nang ke Santa Rosa, sibito na ba. And a lima na miniti, vinagabalibu na sematiko mai, vinagabalibu na delan vinukum, may natombo peresia may Kuwait, the Kuwait, vinagabalibu sar na sematiko mai tawalo, kaya na mo ilaw vinagabalibu na siya mai, kalungat at tiko na bingarabi na singa ni Kua, may ilay mate, ilay MT mate, bula binakasaka na turangan, bula binakayano, ba di rongo-rongo at tungonan rak, and iroro ni wangabukay nandi kerena nomuni veitoko niyo pubale da baso tini mabua mai na maka o nandi o Karlaini na kei o Lesovati o Ndilia o Tuna o Cindy o Langi andi mere mai o Kalandi New Zealandi vinagabalebu na sa semaroti ko mai da bikin da bagiti ko na singalebu indai Alex M Songa dola binarigi na Border Town South Australia pinakabukalebu sa rin singalebu indai na naman isa sematiko mai tabi kinta bakitiko na sana itin kabayan na nonda bono may biti pinakabukalebu na bukarorong mai pinakabukalebu na sematiko mai pinakabukalebu na biwekani pinakabukalebu na bingarabi na singanikuan ni kalungata kemunina wakanda na bukarong tiko mai Aotearoa kia ora mai New Zealandi kemundo na bukarong tiko mai Christchurch na singalebu indai may na city o Okalandi pinakabukalebu sara na wale usara stino to kona ke irana no mi lawa dau samatiko mai ena be singalebu na nonda ngauna ena Vata pina lebu mai niwe mai pango mai apia mai na be bonua turanga ena nonda bonua ni sa semaroti mai kina be bonua ni taka na be bolau na bole ni bola ke muni na be to sa kitiko ngau de sala nimbula benak na kanda bula benak turanga yanu bula benaga mate ratu nano mai law mai namaka mai nandi benaga lebu sar Susana tamai Isaac Busan tamai Isaac esa tola benarigi ina viti mai na atu sawa sarigi na anu ni basu benaga lebu na semano mena roro ni gwani bula benaga na kanda mai Australia mai waga mai Canberra ororongo tiko mai kina Francis bula benaga lewa bakakin na bonu ni ororongo tiko mai kina koroturanga na ra mai Perth bata kina top and mai Darwin Northern Territory ni bula benaga sema tiko mai na bonu ngoi mereke taboga benaga tiko lebu rasala isa masarati kumengo na Border Town na yala ni banua na sano South Australia mai Australia ni bula benak mai ni serne na walebu na sematiko mai na talanga walebu na be sematiko mai I Darwin ni batake Brisbane na walebu Townsville borongoting mai kino Busan batake ratona non ilaw iyo vinakatokanan raki rungo tokanan raki ratukuna tiko mai viti ni rungo tiko nan raki andai tasabi boka mbulata kinta vikinta bakera satiko talengango o irakede nanda ubi boka marata kinanda udau mai ana nonta Vata tiko ngona itala Lal Muhammad na mataserena centenary mataserena akafa kaina be mataserena nibanua eranda ubi semati mai ana nonta iwasen ngauna ngoni bula benak da kalungata dirasati ko to dongo ko talangango ko bula una isi mati wai mena tamada ni visa na itu na nota bonua da be sai burabuna en tini karua na kaloko rongo italangaki na itu ni gito kainan raki gona kena ibalanga na nota Vata the radio Bula Duavata San Francisco. Sama itaile oia yare oia totoro da buile vudiri ambitulele
satangamu rabasua, satangamu tangamu tangamu, satandola tandola tandola, dolandola. Samai taile oreia yare oreia oia mera totoro davuile viriambitu lelevu non rengorongoro mai davui oreia yare oreia oia mera totoro. Gorongoro mai nase oneia yare oneia oia mera totoro mai mo mi sada unre nambongi vale ni vina levu mai oneia yare oneia oia mera totoro. Sambadina no mamai, vale nimbia levu mai. Oneia yare, oneia, oia mera totoro. Sangai lolo na ua, satangamu ravasua, satangamu tangamu, satandola tandola. Dolandola oneia yare oneia oia mera totoro Lola na ua sa tatamu rabasua na ika yare na imbelo totra ina wale na imisi peka wanga polau I moia wini kawa na atu sao mbalambalamu na imisi peka wanga polau dola binami natia me biwa na atu sawa salania tan di kawan ni bula benaka na maramana ita na wale bura rebinaka tuana sigani kuai ya so raka ni bebe rungurungo yang dari damat dari satu sana singa baka tangau na nonda be baka maru taki kena nonda be samati na nonda bata na singa lewo endai rebinaka tuna mata ni singa ni kua dila benaka tuna singa esuba wen numiti ko ngai ni be rana marama ke na turanga nasi na be sai burubura na baka lewo na be pale nimbula ni kalunga tatiko na baka no ni benaka ni andi salaniata andi kawa benaka baka lewo ulibiti Samsonia Bula Duavata ngoi Laudala Island Resort sere menga bota itiko vira tona yanra security tiko ngo Laudala bina ka lebu na bosota ilaisa sorodala ro bula malaka kamra ro bula malaka sob ando yaosar sa buta tungo na uto ni sawani baditi ko na taka ngo buta tungo sini madale sanga setabu ya sa uto ngani sawani merosota kena miti mbamba ngai raudonga kena rua na kaba sanbel da satu toka ni 3 madongo bina ka lebu laisa bina ka lebu M2O saturo dola bina toka na pingorabi bina ka lebu na siya mai lembe kina ini dola bina kai dola bina na siti ni suka lau toka ni kalunga tatiko mak wairua dola bina masekila na koida lebu ni tambua bina ba lebu njina ngona mode fam tili ba lebu nanronga upu na ba lebu stara dola bina na masekila na koida lebu ni tambua bina ba lebu njina rupe ni dama kemo oi na moana kandabu kere mengai nanumiti ko nikina o balei sakawe iyo sa nanumitu ngani baka bina katiko tuks koyata dolangali tumbu ya bukan ini bina ngali ati bina buka lebu tamai beto lengke batu bulare
ngona nei tukutuku kwengo bula re sitiveni ngonga mai aroi sabu o tamai veto tina veto bata ke veto junior vina wole sibitok nga mai na itiko ni matani tuni asana wale le kiliu sa tiko na koro wanu sabu mai eroi ngole ni wale le iliu na bauto atiko sarana tomba mai sabareka vina wale pasipa nene lebu ni bula benaka kemani abi sau sarabang lebu nan raki tatara to kana bata garau ni to kana bula garau ni to kana bula kena isulu da garau taka to sabi sau tiko nan raki eviti sa raki tiko ni tangilamba sa buli tangilamba da sa duru metiko aningo garau ni tiko kana bula enda bina numi tiko ngani ana masu kina non da bina numi ana non da Vata in radio Bula Duavata at San Francisco. Kenai
beka na ngolani kivalilo te rapuko ni oso pakadadaka. Sen drakin-drakita beka na itos-tos ni mbula, kua ni lenga sinui gawa-gawa. Nana maki mai kina programo warotaki, mai vera tau na New Methodist Christian Fellowship USA, nongu chisu, nongu banua. Rungo na bima manione na kabini buku lulu bei Kemando e California, bima mani dua na singilewu ni lotu lewu bei Kemando e Viti, and a radio Bula Duavata San Francisco, me Kauti Keda Vata mai. JJ's Food Shack. E tigo ke kina na kakana boka biti me bakana kokonda. Lobo benga ni ngai kani itu na bundi nan dalos e tapioca. Na kakana boka malangi me bakana steak baka elo ke kena coleslaw. Wee! Na karitoa sa wada badina na kani kana. Kay tigo talanga na nono specials and the lomo ni madawa. Daw tamba and na Facebook. Na doi ni tiwa ya na bani mandrai pai ke na bunga tale. Gore na JJ's Food Shack. Viu Valley mo Billy Jean Street, Santa Rosa, California. Karo talaga nito dili mo yang may Santa Rosa, may ato sa rani kinavato. Giritiro sana kina Vitu Saiba Vitu Tolo Vio Tolo Dundo Limon. JJ's Food Shack, Santa Rosa, California. Na nonda Vata kay City Veni Raturala. Solo katamo ena singa ni rayawa tunu bina numo emba ama sanga ina uwa ya bora bora nakalo me akena ni wanga waka undo mo anga ni mu sa e elu sa wakai u waka roi lai yone sa u wa au kamba siwai mai nu sururo usinai badano inu ai mu ni merasa ro e wara na me na mera oso sa umbu gasena senido mo. There's a new wave digging through the sand. Dawn of a new age seems so true. Groove into the rhythm of life. The leaves of the palm tree wither and die. Thorns of the roses stay strong. Grooving in the cradle of life. There's a new wave digging through the sand. Dawn of a new age seems so true. Groove into the rhythm of life.
Black Rose. Pinakabagalebu na siya matomay na ililiw niya busa. Pinakabagalebu na bakayan dati ko may Jim Turanga. Di sana na tumandangaw Turanga Turanga niya busa ko. May Santa Rosa. Isa rin ko pinakat ko na dandami ito nga ko ibali ano ita ka ni lambuin-buit ko yan na domon ni Pata-Pata and the radio ang Bula Duavata. Pinakabakalib Jim na siya mati ko may na sa kalibin dahinday. So anong bakani? Pabasiti, mata-matatong ko ng raki na korturang ke Aotearoa, New Zealandi. Makariseseto ko may na ron seremesa ng gori. Kalungat at tiko na bengarabi, kalungat ng bula. Kaya mo ninawakanda na tiko na taong daku kay Viti. Kanda sama isema tueke, na nanda bewekani. En tambanangan ni Didiniw. So na, at kalalay na may garabatu Million fifita. Yan rabi narigi. Nadola. Era nanumiti ko na Rossi ni Teddy. Era baga rauto ko na sota ni matay ni singa na toko wanga ilaw toka. Pano ino binano eti. Pinakalungat na bingwarabi. Million fifita. Pinakabole. Sati ko talang ko na iliuliw niya busa. Kira meratong na numiti na nangonin ni Viti. Ranray Vata ko Sobi Amerika tiko. Yan ang karabitabi yan na singalebo yan dahinday. Yan di nasara. Di nasara dim. Eroni na sila. Ato labi naring naturang, habi na duwagalebu na pingkorabi. Isaw, hirong habi na nasere, pinakabagalebu na siya manomay. M2O Saturu. Ato labi na. Kung buto ko San Francisco Bay, pinandu na pingkorabi. Me nasiretabu. Ngayon tayo Ani Railala, kay Leonard Railala, Wangan Ramay Nandi, Lola Makotoya, kay Evi Cleflin, Watu Nanuku. Tola vina, wado la kotoya, pinabali mundo na siya manomay at singa lebu ni kuya na Bata-Bata na riyan yung Bula Duavata. Nagumbula ko at tuwa katangane, o yaw sa nga ni kaway takatuna mati, na sir kay Joe Mali-Mali, may nalindi, may ra.
back and don't nungu life insurance policy? Nakakil na ito tayo, katil kami ito ni Agostita na 2022. O sagir ta kasarabiri ni tauna. Kami nga ya, kinamata siya nga ya, salah ko mana check. Sangat tali ni pera, sangat sarangan ni pera paling lain. In time sarangan mai. So ang kaliwara ka tala tunda wala. Kuwertongko. O saya ro dengo kami binaksa. Iyo, o yasar nga na buna, e rau sara, sa tiko na pepa se senga, bula vinaka se tobi mate, kambani duan nga kana soma mena claim na lom ni rosa nga bulu kabana ua keada na lenga, nisa e ambaki roa tina policy. Text mai kina wasa eva walu dua, tolu walu lima e na kena i tuku matai lalai, o ya na wasa eva walu dua, tolu walu lima. Doyan Robina ka naman raman na ita. Do samba di ba kusa iwe? Yandra na ita. Kita sili katalaw manday na Orange Lounge. Maleka. Warasan ba di kata-kata pinakasar tu nga toboy, simpang bakaw. Gay way dala tu kinambat. Koe serangan gori. Sonong na santa pinakat serangan na kenta kakana. Di na to zoko. Kaya kito sa berata ni baga singalebu, kito sa nanggali baga kabi ngaya ni kina. Na Orange Lounge, katalaw baga singalebu sa baga kabi, e baraw tayo ito baga manggosang gayon totokan na buno ni kana. May namenda to with niti, kanay baga singalebu sa baga kabi, may baka na baga sekera, na sui, ikatabuteke, roro baga lolo, kay na vida tale. Giraraw mo kila na menu ni singoya. Na Orange Lounge, tolo-tolong dua, Orange Street, Santa Rosa. And dua tala na tamang ni Bingarabi ni Divine Group of Companies. Dola may na walang kaloka na mataka, kina walang kaloka anambongi moniti kina singatambo na Orange Lounge. Tolo-tolong dua, Orange Street, Santa Rosa. Dendran beka nang wala ni kibal ni lo tira buku ni oso-oso pakadada ka? Sendrak-ndrak kita beka na itos-tos ni bula, kuha ni lenga sinui gawa-gawa. Nana magi mai kina programo waro taki. Mai vera tau na New Methodist Christian Fellowship USA. Nongu chisu, nongu banoa. Rungo vina bima manione na kabini bugu lulu bei Kemando e California. Bima mani dua na singilebu ni lotu lebu bei Kemando e Viti. And a radio Bula Duavata San Francisco. Me Kauti Keda Vata mai. Nanonda Vata kay Siti Raturala.
ni taka no mui balbala. Na ngoni salanga menda lesu ki wana kalo na ngoni salen dundunga raw weekenda na ngoni sal ni bebutuni. Bebutun mai loma. Ko chunga na bebutuni ke. Sakadi nga bangon da sa vivi chunga mai. O takol salak chunga mai. Alestale iya tal ngunyang gon. Kila na na bebutuni. The change of attitude and a mind, your soul and spirit. If that is not change, my friend, no repentance will come. No regret is there. Praise the Lord. Amen. If you regret, that is repentance, means you regret of your sin. Change your attitude. Besauta ka na mo langgori. Nakabolebu sarra, virabolebu eroni wali rasanga ibe taraviti ko mengo na bekantera nda ubunga muriet ko maina nonda Vata and radio Bula Duavata. Oni kaitani bula bina karatu tau ngoyo ngayo wailoku yo sa tanto lembe kana ngau disale. Nakabolebu mai wailoku mai suba wise man wise. Pagarorongo tiko ene Pacific Harbor na bengarabi ni kambani na Focus Fiji non rabagalele di na Sarabanua pinagabagalebu Ramaro Roy eroni batu wali pinagabagalebu na sema tiko mai na Deva ke New Zealandi makare se tu mai na radio Bula Duavata na Deva ke New Zealandi pinagabagalebu o lati songo totoka na sere mai na Bay Area sarasara tiko yani na Koro Turanga Sacramento na bole ngori na yala bani Jim Turanga na nomdo iliu ni abusa warorongo tiko na lo mani vale na singali abu dikua veni na Saloma bula bena kadaka tiko ngona daga bakoro ke to uli jius tiko ngo andina sarto na kana maramanga ni nangelendamu mai tailebu binagabagalebu Samuel la mai serelangi dola bina tarna dola apakano ini bina tiko yani bingarabi singani kuwa mai San Francisco ya kima misalo lo matale tunga yani beke muni William koto ila kemba malo
malo na varorongo, vinagabuka lebu sara na sema tiko mai na singa lebu indai. Ndo na maramango waka au kila, na yada, una numan deo na dalambeka. Ia vinagabuka lebu, langi tui viani, bula vina atau, bula vinaka, karalaini sivoi, bisa dola vina rigi, kalongata wata na singa nikua, vinagabuka lebu na pingwarabi, nagabuka lebu ndutumbuya, naloloma na meni utau ni singa lebu nikua, nagabuka lebu, William koto ila kemba zabuta tiko eni nerda muni, na koro tambu enda builebu, sanjina, na numande mai Jerusalemi. Dola bina, emosi na sautamata, dola bina, bina durigi na bingorabi, loloma TV 66, bina bagan deuri sa bargas. Neri tawalo, totoka na bongani sere nandela ni nuku Kuwait. Mataka lailai ni singa tusiti ni kua, ngai sibitoka ngona rua, basta nga bula miniti, boi rua sang bula ni metolu na kaloko, mataka indai. Dola bina maseki, dola bina mamsalolo matuad. Mamsalolo matuad ni wike muni. Vinagabuka lebu na sema tiko mai, nandela ni nuku mai Kuwait, tombo Persia, singa lebu indai. Tananga irongo tukutuku, tini karua na kaloko, nonda Vata, radio Bula Duavata. JJ's Food Shack. E tiku kevi kina na kakana boka biti me pakana kokonda. Lobo benga ni ngai kani doitu na bundi na ndalo se tabioka. Na kakana boka malangi me pakana steak pakai loka kena coleslaw. Wee! Na kari toa sa wadha badina na kani kana. Kay tiku talangana non rato specials and the lomani madawa. Dau tamba na Facebook. Na doi ni tiwa ya na bani mandrai pai ke na bungatale. Go na JJ's Food Shack. Viu Valley mo Billy Jean Street, Santa Rosa, California. Pero talagang rato dili mo yang may Santa Rosa, may yato sarani kina Vato. Giriti sana kina Vitu Saiba Vitu Tolo Dio Tolo Dundu Limono. JJ's Food Shack, Santa Rosa, California. Me volia back in dono go life insurance policy? Nakakil ni tutami katil kabitu ni akostita na 2022 o sangir takasarabiri ni tauna. Kami ngaya kila mada tu ngaya salah ko mana check.
Sengat tali nimpera, sengat sarangan nimpera paling lain. In time sarangan mai. So ang kaliwara ka tala tuntawara. Kuwertungko. Kau saya lo dengo kamu binasa. Iyo, o yasar nga buna, e rau sarra, sa tiko na pepa se senga, bula vinaka se tobi mate, kambani duan nga kana soma mena claim na lom ni rosa nga bulu kabana ua keada na lenga, nisa e ambaki roa tina policy. Text mai kina wasa eva walu van dua, tolu walu lima e na kena i tuku matai lalai, o ya na wasa eva walu van dua, tolu walu lima. Nanonda Vata ke City Veni Raturala. More
E diria watu ko totoya, salolo mai ani na lo mani tomba. Bula binaka mai koro wai. Binaka bole buna sema tiko mai. Darorango tiko ki na nonda to sere na ilaula na dangi do wiri ke autea na sota tawalo kudi. Tali taki tiko bole buna sere na ngonongo. Iba ira nanda ugarorongo. Ni bula binaka. Ni bula binaka iyo. Ni bula binaka LC Wong. Toraro tiko na nomuni tukutuku na singalebu ndai ni bula benaka yandi totoka tunan rake na lomani tembara sa anji na binaka bolebu da sema tiko yani anda bingarabi na singalebu ndai baga benaka rongo benaka tiko mai na nomuni tukutuku makare baga benaka na lomani tembara binaka bolebu menanga boka la betimba le suba makare se tiko na RBD e Wanga New South Wales Australia baga no ni binaka tuyani be tuirarale buena tambada kona bosai so anjina binaka bolebu ni takatalitunga ni bula binaka masulakat ko na turanga ngo me bula binaka me totolo me raona bito soeki raona bingarabi eroni ratabola totoka tiko na bingarabi goana PWD walu beye suwa isaroko bula malaga matagali kalunga tatiko na bula na dua tali na mataga bo binaka ni kena dolati na itabi na bula ni bo bale na singa indai sa lola matuya ni bogalebu lola matuya ni ngoe na imbore lango sirondono na imbore salote na bogalebu mata ngai kerea na sere ni saki ni tombu karkarao sini kilati ko na sere da bon ni binakata ona kai bangarano to sere ena dua nangau ne kunikina sala ko ni kesadawiani ya sambaliti kemuni kami ni boy ke rosa sama kitok ngago e vale enanda keke enreketi maduata sabi na numis na tiko ngai ni kemuni kami ni boy mai na kalo mai maduata e peli avala totoka na sere binaka bogalebu na bogarorongo tiko mai na singalebu ni kwa kima bisa bogan ni binaka tuyani be kemuni na Rarama Place e Makoi si Kelly Ratundrandra dola bina raki bina tiko na ngongo raki bina tu na siti ni suka melo toka ke na indromu ni singa bunga na itukutuku lau tiko mai ni rungu tiko na raki duin na bono enda tiko mai kina duin talembenga na kenan raki yasan raki nga ni non da base mati ena non da Vata and Radio Bula Duavata.
be korkor ke to thurki na nin rota ki dona ngonelewa matai tiko me ni beso turanga ni koro dona koro ke tu la koba ya wasara ke tu le bondo bilbil le bondo ose to saya de na korea turani ni kilana ngonelengo ka ko yo sa ruongo na madha wane to songo bi ko itiko na va madha okay bangarama dona mose matai saranga ni beso turani na itabi na ituranga ni koro ko na mate ni tu me kila vida na mata bo so bu mai bona wanga do ko ni ngoro ya na make na rei ni ngonelewa mondo kila amba ki vida ke baka me baka ndua batata ka ulilu ni abusa na itala o gase ni buli merangole na ken le dhaka na ken le bulumbulu taki se lagi tataunaki ve ndona maramni lau sa tigo rawike nge basumbur me ndona ngonelo ni lau sa le wilo ko erusema tongele bulumbulu te ko ikya tiko na lau e vauda no prokiwa do baka io takabatekede io ko tiko na mbaki tinika ba ki ne tinika ono ivali bebesu o vete to ne kento ki na banua ke kau me ke ndona tamata vondo taronga mande ko tu me be mate mna sa ambuta ko tu mai do kai tu berna lu vende no be ko ribuli lu be bambi be berna do robo na tumbu tingoni bukete ndole na lewa na yau ni banua every girl is a heartbeat of her dad ke on buta ko mai na no mati ko iko na sindo na blessing ni no na bonu na muriko pale to sa buta ko di mendi no ngale mbulumbulu ya sa ta woti matanga me na ke mo bosa o kenda to nga to basura ki kenda to ti ko bati kento to sondo no ngone me sala muriko ti ko no bosa ni biba kalunga tataki ke sa ba sumbur tu me kendo no ngone lewa se ro se tolu tarungi ko artu ko me be na ngone ni sudu ndo no ngone sudu no loma ni bubale ti ko no matagali tiko no koro, tiko no na abusa, tiko no na sana. E sinraw ninda kaya, akaw tunga may tolli sa alawaray. At tinikaruan na kalangko, na itugutuku na nonda banua, itugutuku ningito kay nabia sa ibura-bura. Sa toso tiko na non rabi tarongi na ngone baki tini katolo na year 13 na madhaongo ka tika bue na noa. Pagaraitakan na ministry ni buli kay na kena minister seriran ronro. Di sabakan no inu binakatu beira ke de sarana lubenda randambeda na be tarongo na year 13 na madhaongo. Ni na toso binakan na be tarongi rawa baka binakatalenga na itabi rangarabi baka binakan na ngone merea donu ya ni korni buli. Ka ngarabi talenga na be kain baletira sa tika bu na noa na be ngarabi me baleta na be terongingo sa na tomani ni kuwa ke na madongo ka ronro na be terongingo me sa ngai madalaki na kaukauan ni non sasanga na lubenda en ke na bo sotitu na ilako e korni bulinda somba na ngau nendre na ba rauta kini be kain baletira na kendra na mendra ya na be teruingo sana ngai madalaki na non rangu matua ya nandela ni be kandrendre rasota kaya sa tiko na ba nuinu binak e kana minister ni sa ba nuinu binak be iran dundua sarangan nangone randambe tiko ngo na be terungi ni 13 ya na mbakingo ka ba nuinu binak tiko yani ni na ba butu mai na kila ka na yalo matua kay nanon sasanga ng ngone na blaka ni buli. Bukarita katalinga ni sabakan no inuitiko beira na ngone randambe ngo ni rana rawata nanon rabitarong irosa rabaga binak. Karawan ni ralaki ba kuriani kina be tamban na taleso sa nabuli tordaki nanon sasanga kina dabu ikala baga buli rasa tiko kina na madongo. Na ituku taleso na nonda banua mai viti. E dua na daw ni bisinisi kakilay lebu talanga na nona mangosa na daga ni bakasanga o lansito e anga ikune na nona vale ni sa mate tu e na singa na noa e abanga raitu ko na singa boka rumbuka rabata taroti ko na nona itoka ni baka ia e na noa sanga le kikune na ngona e na nona lomani vale e na Clark Street e suba sa te ka bubenga banganga iti kongo na obisa
Sangani sendua kai madala baleta na turanga go talita ki boga lebu na nona vaka na nona mangosa na boga sanga akila i lebu talenga na burabura ni vengara vitale so na hotela ni Saravanua viti wata kei burabura. Sangani sendua na itukutuku embasi kama ina ngauna go se me singe na tambadaga ni visa na nona bebanga ngai sanga itika butiko nuita kini rasana toso etiko ngana nona bebanga ngai me madala mai na be ka embaleta na turanga go Lansito ke na nona mai kadibi koso na mua ni mado sauti kina gito baga nui tiko o Mick Byrne na nona daubi baga tabulivi na timini Flying Fijians ni na ilagolako era sa tiko kina go mai Sikotelandi na madongo na nona daurobo undangito na rakabile tini kalima ni nambasi ka maiki na so na ngone bibi na kasar we ira karasanga iduru bo yani na timi ni bonuango the Fiji Water Flying Fijians merabara itakira ngo merabara utakira talengani kina sota ni mbilo ni burabura na William Webb Alice Trophy na ruana undolu rua sanga bulu kapitu kana boga idori mai Australia na boga rausa tika buenya na madongo no itakatiko ni ra na bebuke na nonda daurobo era sa matataka tiko mai wandende na nonda banoa ka nuita kitu na nonda bebuke mbaleta ni bunga beirango era sa adobo tiko mai na ngauna ni nonda boga dengu na be tamba yambaki era ngaraba tiko mai kina na itabimbingo boga ngito na buku ni nonda banoa bunga beira sa atolu era sa donu maka boga tolu na sota ni burabura kado boga edure na be ambaki apa sa kani balen ni rasabia do batalit nga mai na idaba ni non rangauna ningito bunga beira na dorbo kasanu itaki ngona kina na ngito aboki kana boga edure na madomingo metika bu mai Scotland mai Europe sa na be buke boga lebu beira era ngai durubo tiko ni kina non da timi ni bonua na mua ni madongo na balataki bonua kina na nonda timi viti bataki Sikotelandi na be mama ni lima era una sota mai Murrayfield mai Sikotelandi era to nanga sota kina timi ni welesi ni boy rua sanga bulu na miniti me rua na kaloko na mataka ni singa moniti ni katini kandua ni singa di bulan November na Millennium Stadium na ni raungale sota ni ke na timi ni Spain na madawa kataraba na rua na kaloko na ngai songo na tini kabitu ni singa di bulan November na sota ke na timi kaukaua ni Island ya namba 2 tiku na nonda burabura na ngau ngo rauna laki sota ni na walataki banua na ka rua sanga bulu ka bani singa ni bulan November na rauta toka na be mama ni i tolu na mataka lailai na nonda ngau na viti tini kabitu na iwasawase era na matataki na madongo na sota ni primary Fiji primary schools kachi na sota na embakingo na rangito tiko kina o era na kachi watake era na kachiana o era na dorobo watake era na ngoneleo na primary school tini kabitu na iwasawase era na matataka tiko mai nonda bono i viti mera na mai wagareita kira na madongo na iwasawase ni buliara na primary gona kene matai ni ngau na mera na sota kina na ngoneleo na kachiana rugby tournament bogango ka nuita kini rana wagareita kira bogabinak sa uditoka indua na ngauna sanga itika butale na sota ngo kasi baga idori sarra na ruana undolu tini kadiwa yango sa baga bulan takitale mai na embaki tini katolu kena embaki tini kaba la kosombu na itamba embaki kena itamba mbula ratiko kina na nonda dorowo kena ngonele o bulingo na sota ni kachi kena kachiana
na vesai burbura sa anggai kau-kawasar na vesa bosa kena buna uni vendingin-dingi ni sabo tikong ngango en dua na madawa mela ki madala ni kalima ni November na vendingin-dingi sa madala tikong mai na wili-wili mai na vea sana eso sabo kaya dorio tikong mai kina na vendingin-dingi so na sana so sa tika busar na bata-bata iralango e nangaunango se o dea nanganga o dea na dambeda na itutu ni presidenti mai mereke ni o tine kalima ni singa ni bolo November ni samadala keda mai nangauna mandangango e wareta ki mai ni raunium keiman rai ia sa lebu tiku ngamai na ituku-tuku ni sana liu o Donald Trump en vendingin-dingingo yo ya nangai madala ni kalima ni singa ni bolo November be kwa sana rawata na indamendambe ni presidenti mai mereke le busara na bebosaki keina non randindingo na kenandau me matatakina na beka baleta na vendingin-dingi na makingo mai mereke kinanraki Pagarita ki tiko mai ni rungu-runguan an raki en dua tale na uan in raki sua-sua sa toso tiko maingo ena non tabia tuenu mai viti na kauta tiko mai na olo ke na udva ka na numini sana tekebu mai na moira ke viti lebu ka ngai toso mai me rombota mai na non tabanua en singabu ke lulu ni mataka ia warita kitiko mai me da mandangan bongi lebu en dainda na tau banga una na uda non da bono eviti ke na kena be atu se ua tiko na wasa roni bora na sona ngauna ia na tau banga una na uda bonga bimbi ni sala ki nreo malolo me doka na ndambe mai wakaya kai ben dainda sana ngai tau banga una na uda me da tiko ni na bongi na tau banga una tiko bakawa na singa ni mataka kuru-kuru talengana panua se ua tiko na wasa-wasa bula tokanga na dangi tokalau na nonda bein barabi raki me da na singa buki lulu na madongo na singa ni besa u lebu na tau banga una tiko na uda rungu na be bonua tale so ia na dei koto na itu wakinin rakingo na be bonua so me tekabu mai nabu asuba na usori ya doen ni ki korobo tailebu na ya sano rame tika buya ni raki-raki na ita siri Vata ke na mosi na ya sano lau na ya sano lo mai viti abakata lengakina na bualiku na deba ke imbua na toka lau ke maduata ke na ya sano da kaunrobe na bakata lengakina o kakina na ya sano lau ke lo mai viti se ua na wasa tau banga una na uda bula toka na dangi toka lau kana dei koto na itu wakinin raki en daindai se ua na wasa mea doba na singa ni mataka sai kuangore na itukutuku nin raki ana nonda banua na itukutuku ena bea sai wura na itukutuku ningito ke na itukutuku ena nonda banua na nonda Vata kay City Veni Raturla Tao kilangin sa banua Dale samba si kalawani bono musana kabuta Kalau sambula la wani ngaula na mando na seni ko la musana kuruma Dalai burura sabura burra burra Indene asana sama sumaki na mekin dua sana rawati ya Iau banua urambeta Suka ni meke usando muda
mesa suka. Ya bunu dua ko ama ua se bunu mana baka bandera. Sini basi bika basi manu apa na se utana ua kulu sabura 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 ura sabura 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 ura. Lingene ase me samu songo tina mekin rua me sana ruma dia ura. Lingene ase me samu songo tina mekin rua me sana ruma dia ura. Nalawani meke mesa suka. Ya bunu dua ko ama ua se bunu mana baka bandera. Sini basi bika basi ni manu apa na se utana ua na bulu kulu sabura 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 ura ma ua sabura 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 ura ma ua. Lindine ase me samu songo tina mekin rua me sana ruma dia ura. Isuka ni meke usando muda. Me voliam back and do nungu life insurance policy? Laka kira ni tutane katil kabitu ni akostita na 2022 o sangir takasarabiri ni tauna. Kabi ngaya kila maga ngaya salah ko mana check. Sangat tali ni biara, sangat sarangan ni biara paling lain. In time sarangan mai. So dan tali wala ka tali tunda wala. Kubertongko. O salah ko bengo kamu binasa. Iyo, o yasar ngana buna, e rau rau sara, sa tiku na pepa se senga, bula vinaka se tobi mate, kambani duandua nga kana soma mena claim na lomni rosa nga bulu kavana ua keada na lenga, nisa e mbaki roa tina policy. Text mai kina wasa e walu walu dua, tolu tolu walu lima e na kena i tuku tuku matai lalai, o ya na wasa e walu dua, tolu tolu walu lima. Doyan Robina kana maraman na ita. Do samba di ba kusa-kusa iwe. Yandra na ita. Kita sili katalaw mande na Orange Lounge. Maleka. Gurasan ba di kata-kata pinagasartunga toboy simbang bakau. Gay way dala tu kinambata. Koe serengan gori. Sono ngono santa pinakat serengan na kenta kakana. Di na to zoko. Kaya kita sana berata ini bagai singelebu, kita sana gali bagai kabi ngaya ni kena. Na Orange Lounge, katalau bagai singelebu se bagai kabi, e baru tegi tu bagai manggo sanggai to toka na bono ni kana. Mai na menda tu ide ni ti, kena bagai singelebu se bagai kabi me bakana bagai sekera. Na sui, ike tabu teke roro bagai lolo keina vida tale. Gira ramo kila na menu ni singoya. Na Orange Lounge, tolo-tolong dua Orange Street, Santa Rosa. En dua tala na tamang ni Divine Group of Companies. Dola mena wala kaloka na mataka, kina wala kaloka anambongi moniti kina singatambo. Na Orange Lounge. Tolo-tolong dua Orange Street, Santa Rosa. Dendram beka nang wala ni kibal ni lote na buko ni oso-oso pakadadaka. Sendra-kendra kita beka na itos-tos ni mbula, kuwa ni lenga sinuing gawa-gawa. Nana magi-mai kina programo warotaki, mai vera tau na New Methodist Christian Fellowship USA, nongu chisu, nongu banoa. Rongo na bima manione na kabini buku lulu bei kemando e California, bima mani dua na singilewu ni lotu lewu bei kemando e biti, and a radio Bula Duavata San Francisco, me Kauti Keda Vata mai. Binaka bakalevo nandau sema tikumai. Binaka bakalevo nandau aseti ko nanda tu Vata na radio Bula Duavata San Francisco, me Kauti Keda Vata mai. And the sabo lekasar ni adawayani na walu sang bulu na undolo na kende wili ni matabu vale na radio Bula Duavata. Ia e wili sara me vakatoto vatataki kina kende wili na ngwane toke and aveya say pura. Do na like, do na share. Subscribe talaga Mike na Radio Bula Duavata and na YouTube. Radio Bula Duavata San Francisco, me Kauti Keda Vata mai.
Era mata dini dini tu na so Mai wasagi ko elo ku wasarangani no Eso abre no moro Osa Eso abre no moro Osa Como eu oro Saki-saki ni tobu karakarawa ke wuki sanrata na tombong bua sali. Cho sese sanrata zolavina kalunga tana pingwarabi na boga lebu seta ke eta sarasau. Eta sarasau. Wa nomba labu e naisviau. Oh iyo. Sinidon rawin letika eta sa totokan dinana na muni tuku era nana numike muni mai na tombo loma na singalebu endai. Ro titilia bola koro. Bola koro ro meleka bula benaka. Totokan anraki na korongo nambaitabo na itasiri boka inu benaka tikoeni en garabi tabi na kabini kuwa lolo malebu. Waistu tolu dola bina maseki kwen Fiji Ships Slipway. Waistu tolu dola bina maseki la. Kemueli en lita dola bina mertonga imbau numituma in tiko eningo ena koro malebu maimbarabi nanronga. Esa bina lebu njina. Tori katina ini bula bina kemuni. Imbula benaka anraki benaka rungu atungo nanraki ena ya tukuka ratumbo nanumitaleti ko ngakina o pena ia takau una takau ke 11 takau benaka bolebu ena nomuni sema tiko mane singlebu ndai tori ka benaka bolebu josi mbongi wa ni mala bulare turanga tau boga no ine benaka tueni nangarabita bena singani ko sa boga danga utingo ena nonda Vata en Radio Bula Duavata San Francisco.
soso enda sa senga sarangan ikila na dapat menda baka talau taka buka singile utaka sa baka kapitang neka kuni lo malenga sa tiukin dono menua erau ni buka tingu ikimuni waya na JJ's Food Shack Santa Rosa California na be matanggali kaka na tibgina me baka na karitua waraisi na logo palusami na buwaka na kaiwa soso na dalo na toa na kukonda bayangani ka ng gamure na kaka na buwa malang me baka na steak gay baka loka tabioka ka na kauslo surua o tatni Kailangan ko na kaya na pie ng bani kay na manray. O yan na JJ's Food Shack, Santa Rosa, California. E rosa nga no direct message virto giri nga kina bitu sa iba bitu tolo dio tolo duon limono se o nga wala sar nga lito mi kumay na nomota e na dio volume Billy Street. O yan e Santa Rosa, California. E raw talaga ni rito dilibot ka ni kaya mo katalo mo sing lebo sa mga kabi ya may Santa Rosa, Kinavato. JJ's Food Shack, Santa Rosa, California. Me volia back in dono life insurance policy? Nakakil nito tayo katil kabito ni akostita na 2022 o sangir ta kasarabiri ni tauna. Kami nga ya kinamaga nga ya sala ko mana check. Sengat tali ni pera, sengat sarangan ni pera paling lain. In time sarangan mai. So ang kaliwara ka tala tunda wala. Kuwertongko. O saya lo dengo kami binaksa. Iyo. O yasar nga na buna, e rau sara, sa tiko na pepa se senga, bula vinaka se tobi mate, kambani duan nga kana soma may na claim na lom ni rosa nga bulu kavana ua keada na lenga, nisa e ambaki roa tina policy. Text mai kina wasa eva walu van dua, tolu walu lima e na kena i tuku matai lalai. O ya na wasa eva walu van dua, tolu walu lima. Doyan Rubina ka naman raman na ita. Do samba di ba kusa iwe? Yandra na ita. Kita sili katalaw Monday na Orange Lounge. Maleka. Gurasan ba di kata-kata pinakasar tu nga toboy, simpang bakaw. Gay way dala tu kinambat. Koe serangan gori, sono ngono santa pinakat serangan na kenta kakana. Di na to zoko. Kaya kita sana berata ini bagai singelebu, kita sana gali bagai kabi ngaya ni kena. Na Orange Lounge, katalaw bagai singelebu sa bagai kabi, e baraw tayo ito bagai manggosang gayon totokan na buno ni kana. May namenda to identity, kanay bagai singelebu sa bagai kabi, may bakana bagai sekera, na sui, ikatabuteke, roro bagai lolo, kay na vida tale. Giraraw mo kila na menu ni singoya, na Orange Lounge, tolo-tolong dua, Orange Street, Santa Rosa. En dua tala na tambar ni Vingarabi ni Divine Group of Companies. Dola may na walang kaloka na mataka, kina walang kaloka anambongi moniti kina singatambo na Orange Lounge. Tolo-tolong dua, Orange Street, Santa Rosa. Siya nga ningay may tikibunga, biraw na turang ang baliruanggo, na bewa kanike, na belelevinin ra. Baga turang, may bakatag James Doughty. Raw sama ni maingele ruwa talengaki. Nama kamay na toso ni ngaw na ki City Veni Raturala. Vema mana ono Amerika na vacing tu city, vema manindua na vacing a buke lulu we kemundo eviti and a radio Bula Duavata San Francisco me Kauti Keda Vata mai. Na nonda Vata ke City Veni Raturala.
lost. Kenda na iwakatawa, ang gosa, tal may weekenda. Lestel may na boss ni kalong ketuko na banggo chisu. Kendo na iwakatawa nga. Leba manda na diwa sang mulka diwa, leba karamay nandua. Saya alichi. Leba tu nandua chigungko. Abalit kenda via kaulo tu chigo pertania ke na bonotan taleso. Ebina kanggor. O ko ay manda nga menda lang nga nito ni bangori na wekanda sinraw chigo. Amale kanan renre. Sinraw la ko chigo. Sinraw chigo nga. Ana lost image in our church today. We are not going out, my friends. Then we cry, salilay man ito, ramgo, wili-wili. Our census has gone down, the Methodist Church. May bida, 200,000. Ngono kila chuga, 200,000. Angay luto chumay, Angay bidang ko, 192,000. Woo, tamani. Hala ko ibe. Kaya pangangan doon na sir ni walele mo ang na ibakatawara more than no. Sino more than no? More than no. Give up. Si Piera, sesetu. Abuna Wesley indo na ruana Bula South. Ang abuna uchu ang ka. Lalab na serle mungo na bakatawara mo de no na si Piera. Sesenong etu da gendo siang ataltala. Ora si Piera mo de no na bakatawa sesetu. Sakandi na be kaya Asesenga na bakatawa sa mo de na si. Labi sotang man lang ni serengo. Amen. She
Kafa Family Gospel. Pinakabagalibu na siya matiko may muriti ko yan inaitabi na inaitalala Lal Muhammad karatuan dolan-dola na matasere na centenary ni kawalu ni sere ni bola ni sere lebu ni lotu esele EBT kay rotuma vei chova na turanga. Bula na ka kemana ini bula na kasara na kando ni siya matiko may labe timbali suba gona na itukutuko unden derbaga toka ni raida. Bagan birima sela tungo ratu matani singa e waga-waga New South Wales makarasesen RBD and Radio Bula Duavata lola mamasuani kina Wainingelei Bible School mai vanu ambalabu labe timbali suba binakabole bunda bena numi Josie Mbongi Wainimala bulare urang au wakanu ini benakatukaene nagarabita binikua Pelasio Seru bula bula tiko mai pinakabagale mai na sele mai tabi uni basa itoka nga kine roro ni wanga buka mai matei in bula binaka isa roko erongo binaka tiko yani na makare sese ni Radio Bula Duavata pinakabagale totoka tiko na besa mati na singalebu indai na nonda bata go naim bore kere na sera taraba meratunga ina numitiko kino lati songo ma San Francisco ina numitiko ngayani naim bore perata tailebu salolo matuyani mose setangi betaua esa adango ayat kumanda mai serene nandua nangauna ya sayali ta sa boga bina kan sangara bina itabi era sa kadibi karabo denguyani mose setangi betaua Government Shipping Services e walu beye suba wanu inebina tuyati bina kabalebu tukutuku talene labeti may waga-waga ni sabang biri masela tu ramatani singa kata-kata saratiko nanraki la ko batatiko kinalebu ni lango tikabura se rasemai na canola re binak na kenda roka en be buda ra tekabu bukan rauna talemai na be bunikau batani sa takalian na raki batambata sa ambasi kamay na bulay tumbu-tumbu may waga-waga na spring sa tekabu orang basi ka talemai na be kambula kena be raunikau binakabagalebu kami ni boy kalungat atiko na be ngarabi nangau na sa boy ruasang bulu na miniti mendua na kaloko may viti boy ruasang bulu me ono na kaloko and anonda ngau na ke Santa Rosa and anonda Vata and a Radio Bula Duavata. Isa
senga dina ni kara rawa na daka waka kekiwa. Ia endona ka enda wipu ke kawaka mamanta taka tuna bengaravi, o ia ke tuna kenda to kakana. Na ika, na dalo, na bisikete, na reo bata, na sunbells e tinimbulu makau. O kenda to na senga tiko ni driver, se senga ni waka motoka, kanda o Rendre na tutu beto seki, erto satu wakarau na Divine Pacific Food Mart, mai Sacramento, merto taladeani na nung ni boli-boli. Rawa sara, we tartarngayani na taliboni diwa 21-12-ono saibarua, merto wakarotaka katalada mai na nung ni boli-boli, ena kenagona totolo tutua. Divine Pacific Food Mart, Viturua Diwawalu Franklin Boulevard, Sacramento, California. Namba di telefoni 21-12-ono saibarua. Erto ngarap talangan kena lewak suburi ani nanomu yaya. Maina nondro stoa kena nomu mate ni katumba. Dendram beka nangola ni kibal ni lo te rupu ni oso pakadadaka. Sendra kita beka na tos ni bula. Ko ni lenga sinui gawa. Nana mai kena programu warotaki. Mai vera tau na New Methodist Christian Fellowship USA. Nongu chisu, nongu banoa. Rongo vena vima manione na kabini bugu lulu bei Kemando California. Vima mani dua na singilewu ni lotu lewu bei Kemando viti. And a radio Bula Duavata San Francisco. Me Kauti Keda Vata mai. Nanonda Vata, que si te veni raturala.
Luciana makavina-vinaka Kakanomuni na ungaraviau Mana yang makirui leka-leka Erui mositandina na utombu Sandiatu nongu tangi mena ya moliki mei Sandiatu nongu tangi mena ya moliki mei Wotongo e walu na miniti men duana kaloko e nei wasini ngau na ngwari non da Vata wakadanga utiko na waka singa lebu ba i reso ra be se mati tiko mai yo bina ka lebu no itaki ni maru taki tiko na Bula ngau na ni wakadangi dangi ngon nenda ngole batiko na wakadengu na waka singa lebu na itabi entangara batiko so beka tiko na ite kalungata bina ka lebu e ngalala tu na be mbarabi na be soko ya ke na ngau senga ni dua na ibu karoni dangi dina ngani Bula toka na toka lau deba e na non da banua da boga bina ka lebu mo se na tui wanga boga tonga Bula bina ka turanga yanu bina ka lebu rongo bina ka tukayani na bengarabi keri wa ka ngole tiko mai na tu sawa mbalabu mai loboni ono ilau mo se na tui wanga boga tonga bina ka lebu seli ngalilawa Bula maleka na ita Bengarabi toko ngoena pale ni Bula lebu so na CWM hospital ra bengarabi tiko kina bina ka lebu na bengarabi bina ka bosota na talanga ibang dota italanga na bonu ni bina ka be ra baudi tu ene bauni tawi mate merangalala raona Bula sa le sutaleani kina non ritiko tiko la tomani tale na itabi bina ka lebu na sema tiko mai bina ka lebu kenan raki soli tiko mai langi anda rei da mandena kabi sena boga ibu ena kene tubaki dau magatale to nga nan raki na lomani tembara mai be LSC Wong but keira na nona ilawa era toka ngango en tiny wa une no sorry en na udi wa in rewa boga bina ka boga lebu yani be kemuni ena singa lebu enda inda waraka de tukutuku ena no da banua ena liu talenga mai na tukutuku mena tabada ga ni bisa ena ndua dai ronga na no da banua kene be sai bura Oye una señorita, la laguna me resía. Yanu rami, yanu mailanga. Oye una señorita, la laguna me resía. Oye una señorita, la laguna me resía. Mayana navigrali, mayana navicia. Salande tu mujer, un fan de negro, my reno, un fan de negro, my reno. Yanu rami, yanu.
na mai lara Iria Oia una señorita La veda buona mere sia Dona kisi ke to alingarava. E to la dorvor to kambatan dona baini buaka to ba mate na buaka. Kadi to kaya no to ke ni buaka. Kem do kila ngor no buaka. Chiko lo iku sen ke bonongo. Kem do kila ni dal la kanto da kaba chiko lo sen lawa. Saka de bena kisi. Sol me bena kisi o sin kila o asen tu ve na list no to kisi. Kango ka ber to boys mai. Do kila ni dal. Si anke to sin dal. Ke la ko lo mai andur na matai maramani lawa o sa babinaka ko no reso mo ko no milaulu maleto ko na ron to da bali le minute to kuna na kandina awasin nama kana kartuale ka eloma sandur ro matai ba madala ta kana da mando ba mate ki na wak e una lo ben tui nongu tutu na tui ni bonongo au le wana waka au le wai ko ya o ko ya sin kai bonongo ko ba wa chinga miki la kona kena karua Mamadala taka na dabos mate ke na buak. Ka ko nungu ratu e ngone be na ratu ko e bosa utia. E ona kai bonongo e ulewa. Anga ya no ke na katolu. Sa sikina le ni wa bosa babinaka ko ni dobosombo. Ka ko e nungu nana na nganen ra no ratu. Oya basu tura ngai korongo. Ke na balmbale ana ka ke de utara e warindu era ni bosa kina. Na lawa e didi nga no na didi. Law is law. Nio taraba ka tao ndone ndone yaya se ni nomu. Rachaji tu kinongona lubenda. Offense of theft takes and carries away without the owner's consent 9 to 15 years imprisonment. Vita tau na kina bekenda to ya na singo ya na ito yang ga itau be tui. Be liu ni abusa. Baleta ni aware ni babuli dirto. Ke o tu ranga mo baka tu ranga. Tu ranga ore ni tuku ni koya. Ore ni tokon toka. Turanga e marro na tamata bulangi e marro na yau ni banua. Na ibabu bulia ya na nona dono ngone me baka bulithi baka dono. En rauti ko nan dono ni ngone. E senga ni ndua na nona dono e tui kia o ko me lawai ko bate ko ya. O ko ni dhuri na mata ko rivuli align his hundreds of rights to the 100 school rules. Ni dhuri lo mani koro align taka na nona dono kina lawa ni koro. Ni dhuru ki bali lotu align taka nona dono kina lawa ni lotu. Sandua na kaloko. Rei tukutuku e nanonda wanoa. E wakareitakan na minista ni Vuli. A seriran rondo na nona wakanui nevenaka be iranangone. Rasa teka buundan beda e nanoa na vetorongini 13th year. En na korni Vuli torodake na nonda wanoa. E kana minista ni sa wakanui tu. En na nonda sasanga na ngone ni rao wakabinaka na veitorongi. Vata ke na ngada ke deni be ngarabi e na sala vata kaya. En na korni Vuli randam bekina. E wakarita katalenga ni na veitorongi ngo e nangai madalakina. Na nonda ngumatua e na lomani ambaki ke na nonda sasanga. Mera Vuli na nonda lesoni. Ramakutu takana la kui Vuli. Rabengarabi mai wakabinaka na itumbu-tumbu. Karabu wakabinaka na kendra na mendra na nonda isulu. Sana ngai madala e na veitorongi ngo. Na iwakatangin dengan de torodake. Nondo numera rawata na ngonde Vuli. E wakarita katiko na minista na non wakanuinubinaka be irandundua saranga na ngonde Vuli. En veitorongi ersandam bedai na noa. Kawakurita lenga na singa ni kua. En korni Vuli torodake mai viti. Ka nuita kini rana wakareita ki ira wakabinaka. Na nonra kila ka ke na nonra alomatua. En na madala ni veitorongi. En dambedi tiko e na madaongo. En dua na dauni bisinisi kan dauni wakasanga. A kila ilebu e na nonda wanua. O lunch sito. E angai kunei ngana engona.
na nona vale na mua ni madongo ni sa matitu. Era watataro tiko na nona itoka ni wakadakdaka na singa wakarumbuka sanga itiko mana non ratarai koe ngai sanga ni rawa. Sanga tiko ni rawa ni ratarai koe mea dhawa na singa na mataka na no sanga ile kila urenga kina nona vale ni sa dabo mate toka kina. Sa tiko na lingan na visa e kaya na iliuliu ni tambadaga ni visa na iwasa loma Superintendent Isoa ni sabangan detak na nona mate na turangago na nona vale na Clark Street e sua ia sanga ni sematata vinaka na kena itukutuku taudoko senabu ni e nona lenga sanga talenga ni kilai na veika embaleti koea na ponue tiko maikina ke ira rai sota ke koea na mua ni madawa ni mbera ni ngai takali na nona mbula. E nui takatiko randau ni wakatavulidi ni Fiji Water Flying Fijians nanda timi ni bonua sa tikongo mai Scotland. Ni nandua na ngauna vinaka ni wakawakarau weira na nanda daungito bobou era sangai wakadurumia ni kina timi ni viti. Na ilaolako ni ngitongo mai Europe kasana tikabu ena walataki bonua ke Scotland mai Murrayfield ena madongo. Wakarai takatiko na dawi wakatavulidi ni nanda timi ni wunga veira nanda daurabou era sa wakarai taki ratiko mai era sa ngito takatiko na nanda ponu ena loma ni vidana embaki so sa wakarua so sa wakatolu sara na mbilo ni burabura era laki walataka ya sabe beato watalitiko ngamai na nonra ngauna ni wakadengu sa daba na ngauna ni ngito wana ngauna mera sa tika wakarai taki ramaikina na nanda daurabou kada sangai duru bau tiko yani na nonda timi vida era sala ko tiko nei la kongo kaya talenga ne na sota ilagola ko ningi tongo na tekebu na balata ki bonua ke Scotland ve mama ni lima na matagala ilai ni singa tambu na madongo mai Murrayfield mai Scotland na gai sota ke welesi o te toka na vei mama nindua matagadada ni singamoniti ne katini kandua ni November na Millennium Stadium ni o tioa rosana gai sota kene timi ni Spain ruana kaloko matagala ilai ni katini kavitu ni November ke na walataki vanua ke Islandi ngai tinia na ilaola ko ningito abo kingo ene karua sanga bulu kabani November na rautotoka di sivia tolu ene tini na miniti ene akabi era lewe tini kabitu na iwasawase ni ngonebuli era sana tegabu sota tiko ena madongo and Fiji Primary School Kachi and Kachiana Rugby. Ko vera na dorobo ke na ngoneleo ratiko na primary. Se boga do risar na sota Vata bagaungo na ruana undo lutini kadiwa sanga mai tikabu talengo. Kaya na liu ni non risongo ningito na primary schools the Fiji Primary School Rugby Association o sakiusa turangambevi ne nui takitiko ni rana bakarai taki rabaka vinakana no da dorobo ke na ngonelewa na sota ni ambaki tolu tini katolu ke na ambaki tini kabala ko sombu ko na wasa rua era na sota tiko na madongo ka nui taki ni rana maruta kana non rangito na tiu tini sota ngo ena ronundo lu tini kadiwa o era namba ki tini katolu a chambe ni kino na sinu ke era namba ki tini kaba a taura kino suba na kena idovi
e sana wala takitalingo me nangai madala se sana toki kibei na idobi ni sota i ruango ni kachiana wata keina kachi. Kira besa i wura asa waranga uti ko na vendingi sa bongango i bitu na singa biandu na madao binak me nangai madala mai e kalima ni singa ni bulo November na i tutu waka presidenti kei koe sana taura bei rau na lewerua ka rau wala tiko e nangau nango e na non rau i songo na Democrats na i buke ni presidenti mai mereke endai o Kamala Harris wata ke rato na Republican e wala toka kina na presidenti waka dengo Donald J. Trump mai na Republican e sa molewa tiko ngona i oti ni madawa mena boga e dorikina na be dingi mai mereke saya do tiko mai na kena madal e na be tambana eso ke nei wase na be sana eso sa boga e dorio tikina ta le busar na bata irelango e na bono era na noma ni na ngole kina na dingi kina toka lo eloma e do tiko ngona be bostaki ni be so tutaki me rawani rasireki mai na chiu era be sutiko mai veira na daubukan dunduile wata kira na matambatikan di na Hamas me se teke busar mai na kotoba ni ambaki saoti ne kabitu ni singa sabe sukina kara se tiko ngango hindi na nga saya na raki baka dasar na batikan dingo na Hamas wata kira na Hezbollah na kambakoro ni matay walu ni Israeli ya sabi na kati me sa rabimanda indua na bibosaki ni beibo kameuta ke kenai rai ni nawara kitiko me madala na dingin mai mereke ene kalima ni November sana gai matatakin na beitalanoa ni beiso tutaki kinan raki en raki binakatoka na nonda bonuan raki mamadan dinangani na gai tauna udena kabi baleta ni kotongo endua na uan ni raki suasua ena nonda bonua mai viti ia mamada toka nan raki ka raboga no inuiti ko na kenan dauni na garabi boga binaka na be tosoyaki bonua mamada baka kine wasa en be bonua na deba ke viti lebu mai na bua suba ke no sori na sano na mosi na sano rame tika mai raki ka tika bua ene na lomani tambara mai no sori kina bua liku ke tailebu o nai tansiri kan bakakina na deba ke mbua na toka lau ke maduata kena sano da kaunrobe na kena vea tu anu mai di kombia inangele lebu i lau dvala ai Vata bata ke tabeuni na sano lau bata kena sano da kaunrobe na rawa ni taumbina udwa na sona bonua kuru na bonua ia en raki vina katoka me adoba na kabi sana ngai rungurungua mai me tau na udwa en dei toka ni tuba kinin raki en daindai me adoba na singa ni mataka na be bonua sa zabuti tiko ya niwea se ua na wasa be bukia kina matani rangi mai na toka lau waliku kana dei koto na kena tuba ken daindai me adoba na singa ni mataka ngore na tukutuku ni raki na tukutuku ene be sai burbura na tukutuku ene nonda bonua ke na tukutuku ni ngito na nonda Vata ke City Veni Raturala. This is how we handle the station.
Samo dengan ke Kosamisi. JJ's Food Shack. E tiku kevi kina na kakana boka biti me bakana kokonda. Lobo benga ni ngai kani doitu na bundi na ndalo se tapioca. Na kakana boka malangi me bakana steak baka eloka kena coleslaw. Wee! Na kari toa sa wadha badina na kani kana. Kay tiku talangana non to specials and loma ni madawa. Dau tamba na Facebook. Na doi ni tiwa ya na pani mandrai pai ke na bungatale. Go na JJ's Food Shack. Viu Valley mo Billie Jean Street, Santa Rosa, California. Karo talagang rato dili mo yang may Santa Rosa, may yato sarani kina Vato. Giritirto sana kina Vitu Saiba Vitu Tolo Vio Tolo Dundu Limono. JJ's Food Shack, Santa Rosa, California. Me voliam back and do nungu life insurance policy? Nakakira ni tutane katil kabitu ni akostita na 2022 o sangirta kasarabiri ni tauna. Kami ngaya kena maga ngaya salah ko mana check. Sangat tali ni biara, sangat sarangan ni biara paling lain. In time sarangan mai. So ang kaliwara ka tala tunda wala. Kuwertongko. Kau salah lo bengo kami binasa. Iyo, o ya sargana buna, e rau sara, sa tiko na pepa se senga. Bula vinaka se tobi mate. Kambani duan nga kana soma mena claim na lom ni rosa nga bulu kavana ua keada na lenga nisa e mbaki roa tina policy. Text mai kina wasa eva walu van dua tolu walu lima e na kena i tuku matai lalai. O ya na wasa eva walu van dua tolu walu lima. E senga dina ni kara rawa na daka waka kekiwa. Ia endona kainda wipu ke kawaka mamanta taka tuna bengaravi o ia ke tuna kenda to kakana. Na ika, na dalo, na bisikete, na reo bata, na sunbells e tinimbulu makau. We kenda to na senga tiko nindraiva, se senga ni waka motoka, katau drendre na tutu beto seki, erto satu wakarau na Divine Pacific Food Mart mai Sacramento, merto taladayani na nung ni boli-boli. Rawa sara. We tartarngayani na taliboni diwa dua ono toluwa diwa ono saibarua merto bakarotaka katalada mai na nung ni boli ena kena ngona totolo tua. Divine Pacific Food Mart. Viturua Diwawalu Franklin Boulevard, Sacramento, California. Namba di taliboni diwa ono toluwa diwa ono saibarua. Erto ngarap talangan ni kena lewa sumburi ani nanomu yaya. Mai na nonreto stoa kena nomu mate ni katumba. Binaka wakalevo na daw sema tiko mai. Binaka wakalevo na daw aseti ko na nonda to Vata na Radio Bula Duavata, San Francisco, may Kauti Keda Vata mai. And the sabo like sarnia dawayani na walu sang bula na undolo na kende wili ni matabu vale na Radio Bula Duavata. Ia e wili sara me wakatoto watataki kina kende wili na ngwane toke ena vea say pura. Do na like, do na share. Subscribe talaga Mike na Radio Bula Duavata and na YouTube. Radio Bula Duavata, San Francisco, may Kauti Keda Vata mai.
Ongon ay rongo may bala ni Songo and a radio ang Bula Duavata, San Francisco. May Kauti Keda Vatamay. Ito na Songo era tu na bukadora na isongo-songo luto na New Methodist Christian Fellowship USA o na expo ronong doluro sangabulu kaba kan bulangin do kay kina na ngaslebu at na isa bula ono bata ke Pastor Richelli bula ono ene karusanga bulu katolo ni November medo na imatay ni singa ni bulu December do na madawaya kana bukadori na diwa rua saiva Bennett Valley Santa Rosa California diwa lima ba saiva ba Amerike rato na bukador talanga na bibosaki ng bose veira na iliuliu na Leaders Congress na ikarusa nga bulu kaon ni November na Global Women's may na rua sanga bulu kawalu kini katulu sanga bulu ni November ruanondolu rua sanga bulu kaba na kini tukutuk matay lalain dong ngay bitartar kay chobe sa nangarase na bitu saiba bitu lima tolu dua tolu walu diwa ule suba talema dana namba di Talibonia dua bitu saiba bitu liman dua tolu walu diwa se be ana tuivanga dua bitu saiba bitu walu diwa saiba diwa tolu bitu yana besure tiraramba membaleta na Christian Fellowship USA veroto na New Methodist na Tegabutiko en bula ka tumai en na mardawandua na karusang bula kawalu ni November kini matay ni December ngor na rongo may naval ni Songo Na nonda bata-bata kay City Beni Raturla. Niwasoti au tuomu wararama meu seretato amanayaka saila yangu saila itu enonda bitirarama Niwasoti eito inawe atani eto nasema ni serela elisa Bunga
toka na italanoa ni tambanimbua ka kau mai verata me kau sareani ki na esana umbua ka boga toka ia kina na vanua pina boga lepu na mrotu sere ngona dau ni dela setura na mata sere mai votua mai mbua ka lewe na boli o vini mbale na mau sombo sa takali na kandango yanda boga vina kana non radadak era mai boga rongo etiko kina sona italanoa menda kila ka boga njota ka tiko mai ndebe tambangau na muringo labe timbale suba veina no mitiko na wasa o makoi tambadaka o langi keina tambadaka o na bosai tiko mai na bosai na no mitali tunga kina na italatala bui sena ravoka vina boga le wanu ni vina tiko yani be kemoni na madongo waisea bushanti na vina numi ala ko tiko ne wasa mako ala ko tiko mai labe timbale suba mai waga waisea bushanti bulare sema tiko yaningo sabu na paratai sibuni kebiti vina boga lebu o malili ratubuki dola vina rigi sa vina na dola sema noyati na wase o ya sawa iata vina boga lebu na pingwa rabi tuirara lebu she vina boga lebu malili vina boga lebu tuirara vina boga lebu naisa ratu ni vahilele isa dau ni ndela setura mo dola vina rigi na maseki kalora na kalovina na pingwa rabi kalau ngata na bini kuwa lolo malebu my Castro Valley vina kabaga lebu ratu naisa vina ba lebu njina na barong katomo kengo gena hinga lebu ni kuwa na nonda Vata and the radio Bula Duavata tabaga vina katalitunga ve mesulame bossa na ibalu na ngaindo no moni bota ni otia ningo na nonda Vata and the radio Bula Duavata San Francisco. Isa balan mai nano busere tale eu bagromoli nando moni wakana tu nanu marawali kami tu Kauti Kauti ole suwe ke muni, meu borro na nando muni, nanangu marawe muni tu, oya wike muni. Kata draboli ma, kau natale koya, gembau ya betale, kena salah tu. YouTube Senga dina ni kara rawa na daka waka kekiwa. Ia endona kainda wipu ke kawaka mamanta taka tuna bengarabi. O ia ke tuna kenda to kakana. Na ika, na dalo, na bisikete, na reo bata, na sunbells e tinimbulu makau. We kenda to na senga tiko ni driver, se senga ni waka motoka, kandau dren na te tube to seki. Erto satu wakarau na Divine Pacific Food Mart mai Sacramento, merto talaveani na nong ni boli. Rawa sara. We tartarngayani na taliboni diwan dua ono toluva diwa ono saibarua merto bakarotaka katalada mai na nong ni boli ena kena ngona totolo tua. Divine Pacific Food Mart, Vitorua Diwawalu Franklin Boulevard, Sacramento, California. Namba di taliboni diwan dua ono toluva diwa ono saibarua. Erto ngarap talangan ni kenalay waka sumburi ani nanong yaya.
mai na nonra tau stoa kina nomu mate ni katumba. Dendram beka na ngola ni kivalilo te buku ni oso pakadadaka. Sen drakin beka na tos nimbula. Ko ni lenga sinui gawa. Nana maki mai kina programu warotaki. Mai vera tau na New Methodist Christian Fellowship USA. Nongu chisu, nongu banua. Rungo vina vima manione na kabini buku lulu bei Kemando e California. Vima mani dua na singilevu ni lotu levu bei Kemando e viti. And a Radio Bula Duavata San Francisco. Me Kauti Keda Vata mai. E na muna ngau na levo ni nondo soso enda sa senga sarangan ni kila na dabu menda baka talau taka buka singi lewu taka siapa kaya kapitang ne ka kuni lo malenga sa tipin dono munua e rau ni buka tingu ikimuni waya na JJ's Food Shack Santa Rosa, California na vei matangali kaka na jibgina me baka na karitua waraisi na logo palusami na buwaka na kaiwa soso na dala na toa na kokonda bainga ni kina ngamure na kaka na buwa malang me baka na steak gai baka loka tabioka kena coleslaw surua Otat ni, kailan ko bata na kaya na pie ng bani kay na manray. O yan na JJ's Food Shack, Santa Rosa, California. E raw sarang direct message virto, giri nga kina vitu sa iba vitu, tolo duon limono, se, o nga wali sarang alito miko may nanomota, e na dio maluma, Billy Street, o yan e Santa Rosa, California. E raw talang nga nirito ulit dilibot na kaya na kaya mukatalaw wasing lebo sa mga kabi, kaya may Santa Rosa, Kinavato. JJ's Food Shack, Santa Rosa, California. Asa nga ningay may tikibunga raw na turang ang baliruango na bewa kanike na beilelevinin ra. Waka turang may bakatag James Doughty. Raw sama ni maingele ruwa talangaki. Nama kamay na toso ni ngaw na ki City Veni Raturala. Vema mana ono Amerika na vacing atu city. Vema manindua na vacing a buke lulu Kemando eviti and a Radio Bula Duavata San Francisco me Kauti Keda Vata mai. Na nonda Vata kei City Veni Raturala.
Kila ndo na kaure de chungo na bawele wele. Go. Sa bawele takikendo setani nada mungo. Nada mungo. Hai do sa ngaluchi. Nada mungo. Telepon may be. Telepon din nga ni telepon kondo di ba singa ni setan sa solibiken. Asenga na kango sa asenga ng bula. Yali nga na telepon ni wow sa yali ng bula. Yakep kaya liu chisu. Sindo na ka. Mekuak unya yali ni tu telepon. Mena apa? Lebu na ka chukulum telepon. Lago chuko na phone, lago chuko na Facebook, lago chuko lebu na ka. Ngai bango chuko na linga mo zawiri chunga bango, zawiri chuko zawiri. Lebu ni zawiri na linga mo bango na numa iko talanga na zawiri wiri chuko. Domandano dai talano e paglangaw nga ni ng dasot. Ito na turang ay rin de rusang abulo ng dola. Go may North Carolina. Redo ko rusang abulo ng dola sa akin na turang atok. Kautasara le bolian dona na tikit ni lottery. Bolia sarano na tikite. May to kaya ni sang sarembagan ni nuita kanina ni na sota kaya kina indo na kalungata. Kanda daw na kabatu na so nangauna. So nangauna da wale wena tu sa na kupon and newspaper. De maningay dangin doon Sareda na turang ngo na rusang abulan dola kautasara le bolia kina indo na tikite ni lottery. Turang ngo samba ki ono sang abul ka ono. Dagdag baka matay sana numati ko masadengo ano no dagdag sambala busara no na bitamba yang bakini dagdag tikitengo ang rawata kinoko en 2 milioni rusang abulan ng dola na tikite baka yang ataka ya kuneta lang rusang abulan ng dola sinitaray no natanga sangay
kauta le volia kina no na tiketi ni lottery na tiketi anga i wini enganga e rawata kinoko e 2 milioni wakawa le tunga ya ya senga i waka sa matakato me baka dengu ni sambala buno na ngawana ni rakadaka sandua na baka dengu vinaka se baka iwe au baka bula talitung mananga ne be mesula membosa na iwalu bula matagali bauna numitu na nogu koro mai na toai ka mai ne tasiri gota lembenga na korne nei tala chose pati kono tembua gai bukan di takamanta mai matagali me roni ira baka maruta kito kana koro mai na toai ka pina baka lebu na tengo ni waisere sanga nitiko na ngonongo ana una nomor tiko na dua ngauna na gai bangara ino rato sere sa kunekin na gai mai toka ia na ngauna mantangango do mandangana seremoni sambo na numitukin na no daleo ni koro mai na toaika na sano na itasiri na singa inda ingonga e sepatoni na bonu nui ni mesulame bose na iwalu pina wale laila takau ni walu sanga imbasi katu na maramango lolo malebu tuani kito kerea na sere mai na ya tu toka lau pina wale salawen nam do sere kena bonu ni vinaka kalungata na turangango era usota mama da kena 2 milioni na dola alinga batambata toka kino ko en singendai dona serra bai balangau ni nonda Vata en radio Bula Duavata Sereni tambua moniro ngoda mandaraya busano raya une sesilini anonda matu Ni sando ko me ngone bana tabane lawa matenga ni taro ndo terongi lava na taro kaive kia ko na market te ko itu ngamai sando tu kunia ni ngoni rewa gai reider to na sano la o merto ngata me kia iona kai mbur mbasanga raba ka du baulu kia na mandua beto na kentu kino rewa ena marui rewa nga ka to me subo nombongi sengai oti non to mbosnia sana subu ke lele butungo na kabula bula yo de marrete una kabula bula kai subu nga kai rewa boleh kento tigo ni ku kento to saru marro roya na da
Na ulutanga ni tukutuku ena non da banua. Sa wakadanga utikongo na ve tarongi ni year 13 ni ve irana non da ngone. Ka wakarita ka tiko na nona wakanu ni vinaka na minister ni buli a seri ranronro. Ni na toso vinaka na ve tarongi. Ana rawata waka vinaka. Na iwa tangende ngandrepi. Sa tika bue na noa. Kana wakuriti ko eni na singa ni kua. Ka ranronro. Ni ve tarongi sa tambedi tikongo ena tuku na mai na ibakatangende ni ngumatua era rawata na nonda ngone na mbakingo. Na ngaraba baka binaka na nonda buli le soni. Ke na ngarabi baka binaka ni be kaimbali tira nonda isulu na kendra na mendra. Mera lako tiko mai kina ibuli ena be singa. Na numitiko ni baka nui binaka mai buana minister salavata kai tiko nanganga ni masu so. Kata buti tiko mai na be mata ni be mata bu vale na be vale ni lotu. Ka rana numi tiko mai kina na luenda. Ia na kena songo ni oya. Na be tarongingo enanga ituku na mai na yanga ke na ngomatua ni nora sasanga na luenda. Mera rawata na ibakatangende binaka ni be tarongi. Nga ikune ndua nandau ni bisinisi ndau ni wakasanga kila ilebu ena nonda banua o Lansito ni sa mate toka ena nona loma ni vale ena mataka ena noa. Teka buena singa buka rombuka era sa sanga tiko mai na wekana so na nona itoka ni wakadakadaka mera taraikoe. Era sa sanga ni wei taratara nga ila ikune nga nengona ena mataka ena noa ena nona vale ena Clark Street e suwa ni sa mate koto. Kinangito, a koto na wakanu inoi, nangito abo ki mai Europe, kasana teka bue na madongo mai Sikotelandi mai Murrayfield, ni rasana wakarita kira waka vinaka kina na daurawu, ranga iduru bongo na timi ni viti. Rasatiko kina e sona non da daurawu, sa rua sa tolu non ra valatakana non da timi, na William Webb Ellis Trophy na mbilo ni burabura. Ia o irango, sabi bia o titaliti ko ngani na non rangauna ningito. O ira karanga iduru bo yani, sa nondo ni merda baka rita kira baka binaka, ena madongo. Na baka idori ni matay ni sota-sota, ena singa baka rawa ingo, may Murrayfield, may Sikotelandi. Tini kabitu na iwasawase, ni nonra sota-sota na timi na Fiji Primary School Kachi and the Kachiana rugby. The Kachiana vera na ngoneleo. Era na tikabu sota-sota tiku ena madongo. Mena ngai madalaki na timi taura na ulo ni dobi. O tiu nonra sota-sota ena ruana undulu kadiwa. Era tau taura kina na ambaki tini katulu lako sombu mai na sinu. Ka chambe ni ena ambaki tini kabala ko sombu na timi ni suwa. Kina bea sai bura-bura sa tosa tiko ngā na bata-bata ira lango kei na nonra bei tosa e kina leo ini vanua na bei ndingi mai mereke sa madala tiko mai na bei ndingi na sona e sana rase bo tiko en dua tale na kena iwase na ngai bakatapari kedeni ne kalima ni November me ngai madala kina o dei rau na lewe rua rau bala taka tiko na tikite ni presidendi sana rawata na nganga. Kamala Harris, na buka-buka ni presidendi, matataka tiko mai na Democrats, wata kay Donald J. Trump, vera to na Republicans. Na besa ibura-bura, kay nanonda banua, pakarita tiko mai kena ni ado tiko na bebasaki ni besa ututaki, me baleta, na toka lau e loma e na bimbi toka veira na nonda douro ira tiko e na vingarabi me na toka lau e loma e na ngaunango na madala ni veibasaki me ra sereki mai o ira karabe suki tu waka bimbi veira na tiu ka mundu na iwalu e baka e doritingo na iwalu mai Lepanoni na iwalu ke ira na Gaza na iwalu talenga mai Irani ke Syria kara baka e dori wata ke ditiko ngai na ndua na ngaunam.
Nanraki ana bebuki aki bakalain din nanraki mamada toka indai ena kavi sana tika buku na lolo katau na uda kana seua na wasa roni pora na sona ngauna ya rawati kona beito soya kina lo mani singa indai e Santa Rosa gosa e kavi saratoka ale bobola ka saratingo na bitu ia bobola kana rua na nonta ngauna mai viti ka se rao toka kina na beito soya kina ngauna ngona tauba ngauna nauda kuru na bonua na sona ngauna na taumbisara nauda seu ana wasa kana senga ni besau na ituba kinin raki indai me adoba na singa ni mataka sai kwangore na raki tukutuku ena besai burubura na ulutanga ni tukutuku ena nonda banua kena gito Na nonda vata ke siti veni raturla. Tiko mai oni kaitani ni sangalala tu nangau ni sala mai wailo ku atarungi koe tiko ni se sabo ibe nangau ni sala alu toka na vida na singa sauti e na buku ni taumbini uda mai suba ya sangalala sa tu ne tiko mai oni kaitani sangalala tu ba binaka na beto sa ki mai wailo ku binaka ba le boni sila bate na inova dola bina na ba le buna bingwarabi to toka na here ia bina ba le bunjina seki bina ba lebu o laila da kaunivalu mai na tu tokelau ke retiko mai na serebe ratu na nona ilawa ranga pingarabi na vale nimbula mai na tu tokelau asada bai ke rausana boga moderni ke rausa boga bina kanu ni be toko ni bina boga lebu na tuku lebu na itala no anda rongo ba bina talanga boga lebu na pingarabi daranga isota ke na salan ka kamburaki bata go na nonda vata na radio Bula Duavata tini kanduana kaloko ena singalebu ni mataka se ena vana kaloko ena nondanga unai ke Santa Rosa bula bina kana iliu ni abusa mai Santa Rosa Jim Turanga kalonga tatiko na singanikua ki mami sanu itakatu na poka nui binak ina kalonga tana pingarabi di Samoa
ke makina kalani singa ke na beno kubula meu pai ametele kina vakadua Viti nano guvanua osi nangu mandiuta aundi wa meu na esua meu talevi kotale vakandua Viti nano guvanua osi nangu mandiuta aundi wa meu na esua meu talevi kotale vakandua guys so tatale alolo mayani beto mai vale mode viti guys so tatale alolo mayani beto mai vale se ena beia kavi na feinde de bakikir na nongo idamba nongo lama ni vale na vanua ni mara kotebe makila nongo nano mi koleina Viti na nongo vanua mosi nongo mambiuta aundiva meu na lesuva meu talevi kotale vakandua Na nonda Vata Vata ki City Veni Raturala and a radio Bula Duavata, San Francisco. Me Kochi Kenda Vatamai.